Saudara, peristiwa angin kencang disertai hujan juga membuat sebuah pohon besar berukuran 13 meter tumbang. Pohon ini tumbang menimpa 3 mobil yang terparkir di bawahnya pada Rabu dini hari. Angin kencang menumbangkan satu pohon besar. Pohon tumbang yang ada di Kelurahan Ujung Baru, Kecamatan Soreang, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, menimpa 3 mobil yang terparkir di bawahnya. Ketiga mobil itu kemudian mengalami kerusakan parah. Oh, 30 menit angin kencang di Kota Parepare. Mengibatkan adanya pohon tumbang mengenai 3 mobil warga yang lagi terparkir. Nah, apa yang dilakukan pihak pemadam, Pak, dengan Jadi pihak? kami punya tim memang penyelesaian cepat mengenai masalah bencana dari Lampung menuju lokasi. Betul ada 3 mobil, 2 mobil sedan, 1 pengkap. Apanya rusak, Pak? Jadi depannya itu hancur semua kena pohon tumbang yang besar.